What's up, guys? Welcome and welcome back to Kira TV, and welcome to another video. If you are new, subscribe, turn on the post notification bell so you can get notified when we post new movies. Also, fi everybody who been a watch, been a subscribe, been a like, comment, big up unu self. We appreciate the love and the support. Just continue to support we, please. We do appreciate it. Thanks to those who reach out and donate. The line still open fi anybody who waan donate. The number go deh pon the screen to Rushawn's mother surgery. The number go deh pon the screen or down in the description box below. Unu can text mi pon WhatsApp. I'm giving more information about everything weh a gwaan. So, unu go and watch, enjoy, stay tuned. New movie coming soon. Alright, Mommy, mi a go go now. Yes, mi dear, things hard pon wi, but gwaan a school and put yuh head to yuh lesson. And yuh know, God always help poor people fi come out to something in life that dem can help dem poor mother. Mi not even know, yuh nuh really get nothing fi eat, but anyway, yuh gwaan, because mi, right now, mi not even have the energy go mek up no wood fire, yuh know, fi really look after nothing. But gwaan, remember when time yuh a go, look before yuh cross the road, look right, left and right again. And yuh nuh haffi go so fast because yuh have couple minutes well fi reach a school. Okay, mi daughter? Alright, Mommy. So, later then. Alright, Mommy. Mommy, yuh know seh today some pickney did a fight and di whole a mi, wi did haffi run, and di whole a mi uniform buss out, cause dem did a fight wid knife and something. And one a di girl dem, she get stab and she dead. So dem seh, mi nuh sure. Now mi haffi go wear mi jean skirt weh mi have, cause mi cyaan wear this no more. Wi nuh have nothing fi stitch it up. Aye, Kira girl, yuh know seh a so it go. Just tek it easy. And remember weh mi tell yuh this morning, fi just put yuh head to yuh lesson. Tomorrow yuh can wear yuh jeans clothes. Teacher must can understand wah a gwaan wid wi. Cause wi explain it to her already what and what. Yuh have homework fi do? Yeah, if yuh have homework fi do, just stay out here so before di night come down, cause yuh know seh wi nuh have no electric light. Yeah, Mommy, mi have homework fi do, and that's why mi bring out mi book dem. But Mommy, mi tired, yuh know, mi nuh eat nothing from day. Mi can just go in, go lie down fi one 5 minutes, and then mi come back come do it before di night come down, cause mi tired. No problem, daughter. Do yuh thing. A so it go. But Mommy, mi cyaan, mi don't even know if mi can go a school tomorrow, yuh know, cause mi cyaan walk come hungry belly and wi nah go eat nothing tonight. So mi nah go go tomorrow, though. Bwoy, mi nuh think yuh can go tomorrow, yuh know, cause mi a tell yuh seh things very low. And mi nuh know when mi a go get one money that mi can buy something fi wi eat. But God nah go allow wi fi dead fi hungry. Just pray and just gwaan. Alright? Alright, Mommy, mi a go go in here. Alright. Jesus. Mi a get weak. God, a how long yuh go cause dis fi befall wi? Send some money nuh, Jesus. Yuh know present help, Lord. Remember yuh word. Mommy, mi cyaan, mi nuh know, mi cyaan bear dis no more. Mi hungry, mi cyaan go a school. Everybody else a live dem nice life, dem a live happy, dem a eat dem big dinner. Mommy, a when dis a go done? When dis a go stop? Mommy, mi tired, mi tired, mi tired, mi tired. Mi hungry, hungry till mi nuh know which part weh mi fi do wid miself, Mommy. When dis a go stop, Mommy? Yeah, mi cyaan really siddung and a look because dis cyaan help wi. Mi haffi go look one day work. Yeah, Mommy. Because mi willing fi do anything fi mi pickney dem. Mi cyaan mek dem suffer. Mi nuh haffi choose no special work because when yuh inna dem situation yah, yuh haffi mek up yuh mind fi do anything. So long as a clean work, but tek up and get one work and mek one likkle money. Nuh mind mi, dear. Tomorrow, tomorrow, no later than tomorrow, mi a go look one day work. God will provide it fi mi. So be so alright. Yuh can go and juggle wid dat. And yuh workless father, mi nuh know wah him a do wid fi him money. But wi nuh waan siddung and depend pon him. Wi can go and fetch pon wi own and trust God. But Mommy, wah happen to Tugga? Tugga deh a foreign, Mommy. Why yuh nuh beg him money and yuh son, yuh know? And mi a likkle sister, him must can sorry fi wi. If nothing fi do, him a wi same one, him haffi come back dung yah, 'cause him nuh have no house, him nuh have nothing. And him deh a foreign, and mi hear seh him all win lotto and him nah do nothing fi wi, Mommy. Why yuh nuh call him? Or yuh pray and ask God fi mek him come around, Mommy. A yuh son. Mi a try do dat here, nothing try, nothing done. Because him haffi memba which spot him a come from, and mi go remind him which spot him a come from. And God will open him heart and mek him send more money fi wi. Alright? Alright, Mommy, mi a go round yah so. Alright, yes. Mommy, no water nuh deh a pipe enuh, Mommy, and mi waan use di bathroom. Yuh know seh mi get di reminder, but because things low and mi nah really have di money fi pay, but mi did get di reminder seh dem a cut it off, yuh know. Anyway, just get one jug and go next door. And dat's how wi live good wid people, so di next door neighbour will gi yuh one pan a water. So do dat. Mommy, mi nuh like beg, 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 beg people, yuh know. Mommy, yesterday yuh seh yuh a go look yuh work, and today yuh a go do it. Mommy, mi tired a dis. Mi nuh like beg people like dat, yuh know. Just tek it easy, man. God will work out a way weh if mi get a money when mi work, mi can pay part a di water bill. Just gwaan, because yuh nah go continue every day. Mi nah go send yuh every day fi go ketch water. It just done one day. So just tek it easy and just do dat. Alright? Alright, Mommy, come gi mi a jug. Mommy, a dat yuh a go wear go look yuh work? Might a can find something likkle better, 'cause look pon dis, a drop off a mi, 'cause too mi a get maga and wi hungry. Alright, Mommy, so mi fi just seh, please, Auntie Valeria ask if wi can get some water to wi neighbour. Yes, a better di right way dat to go about it. Oh. Oh. Mi waan go look di clothes till mi come back now, Mommy. Alright. seh mi drop down round deh so, and di neighbour, di lady, she come fi help mi. And she seh she go gi mi, she go try see if she can gi mi something fi help yuh out tomorrow when she come from work, when she get paid. Alright, thank God. Mi nuh tell yuh seh God a go come through fi wi? And likkle is much when God is in it, no care how likkle it is, wi thank her. Alright? Alright, mommy, so yuh a go go now, right? Yes, yes, yes. Alright, mommy, gwaan and come back and see yuh safe on di road yah. Oh, mi forgot mi handbag. Mi go fi mi handbag. God will take care of you in every way. He will, even when. Darling. Tell mi seh yuh get something, please. Tell mi seh yuh get something. Den mi get one likkle work, yuh know. A 3 day mi get. Thank God. Thanks be to God. Woy. So mi explain di situation to di lady and she gi mi one money and mi buy one bulla. Mi even carry piece fi yuh, 'cause yuh know seh mi cyaan eat it after mi and yuh alone. Thanks, mommy. Thanks, mommy. So, mommy, just 3 day? Yes. So mi fi still go over a neighbour yard fi something tomorrow? So mi can go to school tomorrow, mommy? Yes, yes. Thank God. Yuh can still go fi something. Nah go too much. Man seh every one few days, yuh know. Well, we can put this with dinner. Alright. So, mommy, mi can go wash out di clothes then? Yeah, of course, man. And mommy, tomorrow we a go eat dinner. Praise be to God. Thank God, mommy. Alright, come now. Mommy! Oi! Oh, mi good girl. Yuh look happy, man. A wah gwaan fi yuh today? Mommy, today mi get, dem pick wi out fi wi subject. Mi get seven subject, mommy. And guess what? Yuh nuh haffi pay fi dem. Mi get dem fi free. Next 2 weeks when dis a CXC, government pay fi dem fi mi. Praise be to God. Ready? Di Bible seh weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Yes, mommy. Hallelujah. But mommy, mommy, yuh haffi go come down a school fi sign some papers. Dem seh mi mother needed fi deh deh, so yuh can sign on some agreement, something. Mi nuh know, mommy. Dem seh something weh mi never understand. So yuh haffi come down deh fi understand it. Alright. Memba seh yuh still haffi go next door to di lady fi di something, because wi still a go need dat, because mi a, di 3 day weh mi a go work, a only di third day mi a go get pay. So mi a go need dat fi go and box wid inna di meantime, yuh understand? So, mommy, fi still go to di lady? Yes, still gwaan fi it. As she promise wi. Alright, mommy, mi a go tek off dem yah. Yeah, no, mommy. Thank you. Mommy, mommy. $8,000 she give mi. Oh, yuh a seh? A true? Yeah, so mi can get fi get back eat dinner tonight. Praise be to God. But Kira, how she get wid $8,000 gi yuh? And she just a go college. Mommy, mi nuh know. Mi nuh know. Memba seh she have her father, yuh know. And him a work, so probably him gi her money and she just sorry fi wi, mommy, yuh know. Mi thank God fi it. God will bless her. She will get multiple pon top a dat weh she give wi. Alright, we give thanks fi it anyway, and may God bless her and multiply it back to her. Alright, Mummy, so yuh can go a shop go buy. And yuh can buy soap so di clothes dem can wash. 'Cause mi tired fi yuh wear dat one frock, yeah. Oh, yes, and we can put on bucket water, memba? Yeah. Yes. Thank God. Alright, Mummy, yuh can go pay bill tomorrow. And nuh bother walk, 'cause memba seh Water Commission deh 4, yuh haffi drive. Alright, alright. And then buy soap, 'cause mi waan stop wear this. Yeah, di likkle problem dem can tek care of wid dat. And then yuh put up, just, Mummy, just carry inna yuh room, hide di one weh mi fi go a school wid, and so if nuh project, yuh put up here. Yeah, man, alright. Mi know dat. Alright. Alright, Mummy, come. Eh? Yuh know seh mi go over a neighbour yard and mi ask her fi a call and call Tugga. And him a tell mi seh him nah no money and how things rough pon him and a two pickney him have. And him nah no pickney no, Mummy, him lie. A girl weh him deh wid daughter and son him a tek care a. And him can tek care a dem and a nuh fi him pickney dem, and him have him own family, mother and sister down yah him cyaan tek care a wi. Now weh yuh seh bout him, Kira? Because fi him 12 o'clock a come. Just relax yuhself and mek wi satisfy wid weh wi have. Alright? Yeah, Mummy, weh yuh mean by 12 o'clock? Mi nuh understand. Fi him time a go come. Fi him time a go come when him a inna a position weh wi inna. And him nah go can manage like wi. Him go come back a Jamaica come suffer. And no matter how him a prosper now, him haffi go, him a fall pon him face and him a come back to wi. And a wi same one haffi go look out fi him, yuh know. Yes, Mummy. Yuh know dem way deh. And a mi weh a likkle sister, when mi get scholarship, Mummy, and mi go a college, him a go waan mi fi tek care a him and send money come gi him, 'cause mi a go a foreign too. Think a him alone a go a foreign. Him think, him must did think seh foreign a bed a rose. And him know seh in every likkle thing weh happen a foreign, dem kick yuh back down yah pon yuh face and yuh haffi come yah, come suffer again. Fi remember which part him a come from. Mummy, mi cyaan believe seh after yuh must yuh go through fi him, him ungrateful and bad breed and cyaan memba. And then him deh deh a gwaan like seh him a world star. And just imagine him deh deh a hype and a tell lie seh him send him mother and him likkle sister money. And him nuh send nothing come gi wi. Aye, sir. Mek him gwaan. One day, one day. A nuh di same day leaf go a water, it rotten. So, mek him stay deh. A better seh wi a go see him come back yah. Wi nah wish no bad fi him still, yuh know. But to how things a gwaan and things low and slow, yuh know seh, bwoy, one a di time, wi might see him come back yah and wi might, which part him waan come, same piece a yard yah. And wi might come to see wi same one. Alright, Mummy, wi a go cook. I'm hungry. Weh yuh think yuh nuh waan fi eat? Mi nuh know, Mummy, anything. Just squeeze one likkle money out a dat and I can probably buy dumpling and tin mackerel. Mi nuh mind, Mummy. Mi nah fussy through wi have money now. Mi go seh bout mi waan chicken and mi waan rice and peas, Mummy. Mi alright wid dumpling and mackerel. No, no problem. So gi mi money when mi go a shop. No problem. Come, mi gi yuh in out a mi bag. Hello, hello. Tugga. Yeah. 2 weeks now yuh come. 2 weeks now yuh come here. Yuh think seh yuh did just stay a foreign forever? Yuh up deh, yuh nuh memba wi. Yuh nuh send one money come. And see, yuh haffi come back same place back which part wi deh. Eh? Mommy, yuh know seh Mi deh a try sort out, see mi sort out a ting, cause work mi a work. Mi nuh waan just send $100 come gi yuh, mi waan send 1,000. So dat mi inna sort out and it nuh work out. See mi, mi come back yah. Mi soon look a work, see if yuh can help out inna yuh house. Anyway, di Bible tell yuh inna my own words seh, how can a woman forsake the child that she bears? So, mi forgive yuh, and memba seh, when time yuh a angle money, memba seh mi carry yuh 9 months, and a mi a yuh mother, so yuh fi always try fi squeeze one likkle money and send. Dat mek I can buy bread, because yuh know seh mi haffi eat. And mi cyaan really go work right now. So, a unu mi a depend pon. Alright? Yeah, Mum, mi understand, man. Mi a go put miself together and see if mi can get a work. Although mi deh over deh, mi did really, really waan try send something, but it never work. Why yuh just siddung and sleep so? Yuh cyaan do something inna di house fi help out a situation? Weh Kira deh, mek Kira come rake up di place. Oh, yuh waan Kira fi rake up yard and do all sort a something before she go a school? Memba seh a do one time she eat from morning, yuh know. And she have to go a school and she cyaan tidy up herself before she go. Weh yuh deh yah do? Yuh cyaan go rake up di yard. Mi nah beat up my chest pon yuh, yuh know. Because yuh just deh deh and so, so, so. How much somebody yuh see go work and when dem done, dem still haffi come up and go help dem mother same way? Mi tired. Mek Janine come rake up di place. Evening, Mommy. Good evening, babes. Miss Johnson seh him a ask yuh fi something. Tell her weh yuh want. Evening, Miss Riley. Mommy seh if mi can borrow yuh grater. Alright, mi go tek it, carry come fi yuh. Come, come, yuh can go in. Weh yuh shoes deh? It deh. Yuh? Alright, later, yeah? Yeah. Tek off mi mother shoes, bwoy. Gwaan. Yeah. Go weh? Wah mek yuh mek di deportee bwoy deh come yah tek residence? When him deh a foreign, him nuh know seh him fi mek house. Yuh mek him come off a mi, and him haffi come outta mi room, yuh know, cause mi nah sleep inna yuh likkle mattress inna yuh bed, inna yuh room, yuh know. Memba seh, di Bible seh, if yuh forgive men their trespasses, your Father will forgive you. And if you do not forgive men their trespasses, your heavenly Father will not forgive your trespasses. So forgive him. Di Bible also seh, honor yuh mother and thy father, so yuh days may be long upon the earth. And when him deh a foreign, him honor yuh, him nuh call wi nothing, him nuh tek care a wi nothing, and wi haffi done yah suffer, and wi go through yah, wi go through wiself, and wi alright likkle bit yah now, nuh fully. But Mommy, nuh worry yuhself, wi soon alright. And mi and him nah stay yah, no, Mommy. So mi and him a go fight, and mi and him nah gree. Kira, yuh haffi just relax and mek him, and nuh do dem something deh, because memba, yuh know, wi nuh want nobody know wi business, and wi nuh want people laugh after wi, so yuh haffi just tek him in and just mek him stay. Alright, Mommy. Anyways, mi forgot, mi come wid one good news, Mommy. Di CXC result dem come back. Mi get all a dem, and mi get scholarship fi go a one big, big, big college a foreign. Amen. See weh mi a tell yuh? Yuh haffi forgive, and a so God will work out things fi wi. Yeah, Mommy, so Monday morning now, mi haffi go a interview. Mommy, yuh see dat money weh mi can get fi fare, right? Fi go, right? Of course. Alright, mi neither go eat off yuh whole a di money, man. Yuh haffi use wisdom in everything weh yuh do. Alright, Mommy, so yuh haffi go look fi some a mi clothes dem weh mi have long time, Mommy, fi iron so mi can wear and look nice, so mi can wear back dat same skirt here. Yeah, man, no problem. Alright, Mommy, I'm going later. Alright. Deportee bwoy! Nah, yuh don't be there today, man. Deportee bwoy. Thank you for watching. Hope you enjoyed. Stay tuned for new movie coming soon over Kira and Tugga TV, also over Kira TV. Right now, we a edit one new movie fi drop over Kira and Tugga TV. But if you haven't watched the short film that's over there as yet, so the link a go deh down in the description box below. And if yuh nuh subscribe yet, go over there and subscribe. Kira and Tugga TV. New movie coming soon and one short film over there. If yuh nuh watch it, link down in the description box down below. Thank you for watching again. Big up unu self.